Cerys, un o'r dietegydd pediatric yn Bwrdd Iechyd Prifysgol Cwm Taf Morgannwg. Yn y fideo yma, byddwn yn esbonio beth yw alergedd i brotein yn llaeth. Felly, yn y fideo yma, byddwn yn esbonio beth yw alergedd i brotein yn llaeth. Felly, amcanion y sesiwn yma yw i ddeall beth yw alergedd i brotein llaeth buwch, i ddeall sut i reoli alergedd i brotein llaeth buwch bwydo o'r fron, i ddeall pam mae fformwlau sydd yn cael ei ddefnyddio yn iawn i'r plentyn, i adnabod o wahanol cynhyrchion sydd yn gallu cael ei ddefnyddio, i adnabod beth sy'n rhaid osgoi pam mae eich plentyn yn dechrau ar bwyd. Felly, beth yw alergedd protein yn llaeth? Yn gyntaf, byddaf yn mynd trwy beth yw alergedd i protein yn llaeth. Mae hyn yn digwydd pan mae'r system imwnedd yn ymateb i'r proteinau sydd yn llaeth. Yn y Deyrnas Unedig, mae'r alergedd yma yn effeithio 2 i 3% o fabis, gyda ran fwyaf yn tyfu mas o'r alergedd yma erbyn 5 oed. Mae alergedd protein yn llaeth yn gallu cael ei torri lawr i 2 wahanol fath. Mae'r math gyntaf yn ymateb IgE. Hwn yw'r fath o ymateb sydd yn digwydd yn syth ar ôl bwyta neu yfed llaeth. Mae'r symptomau cyffredin yn cynnwys rash i'r croen, croen yn cochi, chwyddo ar y corff, twyn yn redeg, llygad yn cosi, peswch, chwydu a anawsterau llyncu neu anadlu. Mae'r ail fath o ymateb yn ymateb non-IgE, sydd yn ymddangos tua 2 awr i 72 awr ar ôl bwyta neu yfed llaeth. Mae'r symptomau mwyaf cyffredin sydd yn ymddangos yn cynnwys rash ar y croen, chwydu, mucus neu gwaed yn y stôl, cyfog, poen yn yr abdominal, chwyddo, gwynt, poenus neu eczema. A wedyn nodyn cyflym o amgylch anoddefiad i lactos. Mae hyn yn cael ei gymysgu'n gyffredin â diagnosig alergedd protein llaeth buwch. Yn wahanol i hyn, mae hyn yn digwydd pan mae rai symptomau yn arddangos yr un peth i'r siwgr sef lactos sydd yn presennol yn naturiol mewn llaeth buwch. Mae'r symptomau yn aml yn ymddangos yn syml iawn i symptomau alergedd i brotein yn llaeth, fel gwynt, diarrhea a eczema. Felly, mae'n bwysig nodi bod y ddau yma ddim yr un peth, ond ni yn ffeindio bod anoddefiad lactos yn fwy cyffredin mewn oedolion na plant. Felly, ein taith hyd yn hyn, mae'r diagram isod yn dangos beth yw eich taith chi efallai wedi edrych hyd yn hyn. Bydd taith pawb yn unigryw, felly mae'r diagram yn dangos beth y gallai hyn edrych fel yn gyffredin. Felly, y taith. Mae'r taith fel arfer yn dechrau gyda'i symptomau yn arddangos. Gall symptomau wedi bod yn IgE neu non-IgE. Byddai'r symptomau yma yn dechrau'r taith o archwilio diagnosis. Yna, yn dilyn hyn, byddwn yn eich cynghori gyda fformiwla gwahanol neu diet heb llaeth. Yna, ar ôl 2 i 6 wythnos, byddwn yn gweld os bod symptomau wedi ymddangos neu ddim symptomau. Os mae symptomau wedi arddangos, byddwn yn gweud i mynd ar fformiwla arbennig neu i mam sydd yn bwydo ar fron i mynd ar ddiet heb llaeth. Os mae symptomau heb arddangos, byddwn yn gweud gallwch mynd ymlaen gyda diet gyda llaeth fel normal.